Dysgu Gwrthdro. Ar gyfer Dysgu Gwrthdro, mae'r myfyrwyr yn defnyddio'r wers Dysgu Cyfunol i feithrin y wybodaeth am y cynnwys gartref cyn y wers. Bydd hyn yn caniatáu iddynt gwblhau'r gweithgareddau a'r cwestiynau o gyn-bapurau. Yn y dosbarth wedyn, gall yr athro ddefnyddio'r amser i fynd i'r afel â chamsyniadau, datblygu sgiliau trefn uwch, marcio atebion o'r haliad fel grŵp a chanolbwyntio ar gryfderau a gwendidau. Rydyn ni wedi bod yn defnyddio'r model Dysgu Cyfunol gwrthdro yn gyson wrth ymdopi gyda heriau Covid. Mwyn gwneud hyn, mae deunyddiau a gwybodaeth sydd ei angen ar ddysgwyr mewn gwers yn cael ei rhoi iddyn nhw yn electronig cyn y wers. Mae fideo byr yn cael ei recordio i gyd fynd ar deunydd yma mwyn gosod y dasg a gosod cyd-destun. Yn ystod y sesiwn byw yn hwyrach, mae'r athro yn rhyd i ateb cwestiynau dysgwyr, rhoi cymorth ble mae ei angen, a rhoi sylw i gamsyniadau. Mae canllawiau addysgu CBAC wedi bod yn ddefnyddiol tu hwnt mwyn cynllunio ar gyfer y rhan yma o'r gwersi. Rhowch hwb i'ch cynlluniau adolygu heddiw. Gallwch ddefnyddio ein gwersi a'n hadnoddau Dysgu Cyfunol rhad ac am ddim yn adnoddau.cybac.co.uk.